Au tabi peninga selamat kitai betemu baru baka selama ga ka sekali tu pekai kitai bala mayuh ba RRPK kitai tu begempuru baru ninga ka tampung pengingat tuai cherita Empari tempan besi tu jalai kitai nyau datai ba tusun ti ka 90 ka sehari tu. Ya ingat ka sehari tu nya satu hari bulan empat. Nama utai ka signifikan ba satu hari bulan empat ba kalenda orang putih. Ok ya nyalai arap ka utai nadai macam macam nyadi ne ba senentang satu hari bulan empat ka sekali tu. Taja pan cherita empari tu deka tembu kena satu hari bulan lima taun tu. Tu tu sebulan agi hari diatu. Tu ukai April Fool tu. Aaa ku enda madah satu hari bulan lima ila cherita empari tu endang sigi abis iya. Aku suba bisi ninga ke jaku ba tusun ti ke 89 ngenang nama utai ke deka dikereja aku lebuh cherita empari tu udah abis nih. Ok lengka ke nya diatu kitai nampung cherita tu baru berengkah ari tusun ke 90 tu. Nyadi tusun ke dulu agi ari tu kita udah ninga ke ba senentang bala sida Kunchit Kemali serumah ke benung aaa ngintu rusa enggau babi iya ke ulih empari seduai Ranggau mai nya. Rusa nyau deka abis ditunu tang babi baru dibuntas sida iya ba kerangan ari li penai nya tadi. Udah tembu da peruti babi nya perlu da belah da bidang sida baru ngambi ke nyamai da tunu. Nama dana pengerami sida sebuat bintu ke babi nya laban babi nya ke nyau naka pemesai mesai iya. Ku jerita nadai kala umur sida iya di menua nya bulih babi bangat ngemesai mesai nya nadai endur nyema ke agi. Laban maya nya ke nadai deram, enggai nyadi da sema ngagai deram ga iya. Tang nya meh semina jalai nyema ke iya tadi. Ti lebuh babi nya tegali deh, dep peraka deh nya babi nya. Dia ku jerita tadi duduk ba babi nya enda terengkah kedua dua kaki di sepiak. Dia orang nyema ka pemesai kitai nemu pemesai babi tu tadi. Lalu Bisi ga suba enda lebuh empari tu ke agi nyaru diri nyadi selumbung suba seduai iya Ranggau pan bulih babi ga ba Pulau Temedak sida iya. Nyalai engka nya sama sekaban meh nya kini babi nya tadi. Nyalai nama da rami meh sida bintu babi nya weh tak penegar. Sida bepakai ke tunu iya. Nya kenu jerita nyu sampal sida serumah. Lalu lebih agi sida ke lelaki ke bisi di rumah maya nya. Tak nurun magang-magang sida iya ngulu orang ke nunu babi ba penai din. Udah babi ngerusak nya tadi da basu sereta da kikis iya perlu da bai pulai ke rumah. Lalu ditugong sida ba tanyu sida empari. Nyadi pala babi enta didasuh sida ibai uyu laban babi nya ga ulih anak iya Ranggau. Aaa selama lemai tadi meh sida sebuat ke betetak ke babi enggau rusa nya ditunu amat te nyu bejumbuh ku cherita. Pak mayuh isi babi enggau rusa nya tadi. Nyadi lebuh udah dibagi sekayu rumah deh. Penyampau pemayuh enggi sepintu-sepintu. Amat tak sebisen manah, ku jerita weh. Ti iya baka kitai diatu nya, ka bisi ke lebih bepuluh kilo enggi sepintu. Pia ga rusa sama ga ngemayuh nya. Jalai gaga amat sida kunchit kemali serumah deh. Mai ungkup diri empu. Udah nya tadi pulai ngagai bilik sida iya meh udah utai nya siap dibagi semua. Jalai ti nyu sama bela kenyang magang meh sida serumah makai lemai nya belauk babi enggau rusa ke ulih sida nya tadi. Au nya pulai ngagai uyu apai Ranggau ke mai pala babi nya tadi. Dia lebuh iya datai da bilik iya din uyu lalu niti kulit pala babi nya iya. Untak iya lalu dulih ke iya magang. Semua utai ke tau dempa dambi uyu magang meh ari pala nya tadi lebih agi baka dilah iya isi kuyu iya semua nya abih dititi iya. Udah nya dia iya lalu nganyit kerang babi nya ba tiang raga tanju dapur sida iya. Taring babi nya naka iya pemesai-mesai iya ga panjai ngelung. Ku jerita engka ti bisi sepemaut pemanjai taring babi nya. Au nya pulai ngagai ulah ranggau ka selalu ngayap ngagai anak dara iru kunchit kemali ka benama Nasi. Dia deh ranggau tu nyau enda berani agi iya ngayap ngagai Nasi. Udah bekau empari ka bejaku enggau iya tiga hari ke udah dah. Tang taja pia ati Ranggau din tadi endang tak semampai ngenang lalu tetengap deka ngenatai kediri ngagai sulu iya Nasi nya tadi. Tang enda berani agi pia ga Nasi iya gendang semampai agi ingat jaku Ranggau lebuh Ranggau ke ngayap ngagai iya ba malam ti kelima nya. Nama meh kebuah apai seduai indai iya tak nadai datai kitu nuku ka aku tu enti rangau nyudah amat ka jadi enggau aku. Pia ku tudah ati nasi weh sambil iya ke duduk gegenung merening tai ke atas kin. Taja pia tadi nyau bisi ati ngumbai rangau nya enda ibuh ke iya tang iya endang semampai besampi dalam ati iya din. Rangau endang sigi deka datai baru ngebas iya. Pia ku anggap ati indu dara nya tadi. Aaa tiga hari udah iya ke bulih babi nya tadi dia rangau lalu nunga apai seduai indai iya. Iya ngasuh seduai nya mansang ngagai bilik kunchit kemali ke setak kin. Nanya nasi tu ke bini iya. Eeh kati ku dek tang pegal dih anak. Pia ku indai iya ke benama Jawai tadi bejaku enggau orang enggau. Lalu tumbuh ka ngasuh ku indai apai deh nanya indu ke setak kin. Nama dek empu kala ngabas iya pia. Pia ku indai iya. Nyadi tudah uyu enda memunyi. Tanya mih indai engkai aka ka aku ni nemu pia ku tudah ranggau ga nimbal indai iya. Eh Ngagai gilang udi udah ngegamang pendiau kitai tu enda menyana. Dasuh deh nanya endo nasi ka kenui apai edi. Awak ke enda panak kitai kena betansang ukai diau ba puchok tapang. Nibuh malik ke atas kin panak. Enti lang baru iya diau ba puchok tapang. Kitai ke burung pitu ka penda kitai ngerayah ditu meh ba bandir sebelah tanah nya ke sigi dunya kitai. Ku indai iya ngelaban Ranggau. Ninga indai ata majak lalu enda setuju nyakal iya berari dia Ranggau lalu bejaku ne. Dai ti pia penemu di indai nadai ku enggau meh. Ti nya betul ku dei. Aku ke nama kediri ngagai nasi ke setak kin. Aaa Ku tudah tuai sedekan ninga anak iya nyemadah kediri ka nama kediri ngagai bilik kunchit kemali kin ke setak kin nitih ke nasi. Ninga anak iya nyemadah kediri bendar amat uhh deka jadi enggau nasi datai ke iya nyemadah ke diri ka nama kediri ne ngagai bilik sida nasi tadi dia uyu lalu bejaku iya. Iya sigi lalu nadai nyebut tai seleka ke nyau ari sida tiga ke betunga nya tadi. Kati deh dom keran amat madah kediri ka jadi enggau endo nasi nya lalu ngasuh ke nuh indai di nanya iya. Bisi udah kala ngabas iya deh ngelama tu. Iya enggai nyadi kitai tumbuh atam pegal mansang ngagai apai indai indu ka nanya anak orang. Ti kitai ke lelaki nadai kala ngayap anak orang nya. Pia ku yu ai. Iya ke bendar nemu tu ai. Seduai melaki bini tu. Endang sigi lalu enda nemu anak seduai iya ke udah kala ngayap nasi ngelama tu. Lima malam Ranggau udah ngayap nya enda meh seduai iya nemu. Ranggau lalu nyaut apai iya. Iya enti aku enda kala datai ba peninduk iya apai aku pan enda meh berani ngasuh seduai mansang kin. Keba aku ngasuh. Aku udah kala datai ba iya. Ku Ranggau nimbal apai iya uyu ne tadi. Uyu enda munyi ka. Apu meda ku neh apai diri meh kitai sebilik nadai kala nemu deh nya udah kala ngayap agi endu nasi deh. Ku indai iya ga agi deka betalat enggau Ranggau nya tadi. Ndai enda meh aku tu nyau nesau kitai sebilik lebuh aku ke mansang ngayap ngagai iya kin. Diatu meh aku madah ka kita. Pia deh ku Ranggau nyaut indai iya. Ninga saut Ranggau nya tadi dia uyu seduai bini sama enda munyi. Nyau kelama deh nya uyu lalu bejaku. Au manak ti di nya amat udah datai ba endu nasi. Kin ka kenuai indai di ka nuku ke nya pia ku yu ai. Bini enda nyaut agi. Aaa lemai siti udah makai dia diuyu seruai bini iya jawai lalu bejalai ke setak. Datai ba bilik kunchit kemali seduai iya tadi lalu tama. Peda kenu betul-betul ga maya nya kunchit kemali enggau sida sebilik tak benung makai. Ooh lalu ngan lalu lalu tu lalu kitu keh benung bebela kami sebilik tu betul amat penatai seduai ngagai kami maya tu pia ku kunchit kemali. Eh enda ibuh punggal baru udah amat amat ga kami sebilik tu tadi. Makai meh kita dia pia ku yu nyaut kunchit kemali. Neh. Makai maya enggau kami nya dah bisi pansuh keli manah amat nya ulih bubu apai pagi tadi pia ku lemai ke bejaku ai. Lalu mibu lalu kitu ti enggai makai duduk ga enggau kami ditu pia ku nasi ga bejaku ngasuh apai enggau indai Ranggau tadi sama duduk makai enggau sida iya dia. Emm dah makai kenduai nya tadi denu nya lah kenduai tu ka ka lema lemau pia ku jawai ka nyaut nasi tadi. Ndai lalu mungah nama utai ke malu ti seduai da pia ku Bujang Renggan. Nyadi empari enda bejaku tang semina tuchum tuchum aja orang laki nya. Dalam ati iya din iya endang nemu kebuah seduai melaki bini nya ke datai lemai nya. Nyau ninga seduai sida sebilik nya tadi sama mai makai magang dia duyu seduai bini apan lalu mansang ngagai sida kunchit kemali ke benung makai nya tadi. Datai dia seduai apan lalu sama nyeput asi mimit laban ke amat sama udah makai. Seduai nya tadi sebedau ke mansang ke iya. Udah makai nya tadi dia sudah sebuat lalu dibai kunchit kemali duduk ba bilik besai. Lemai seduai nasi lalu bebasu ke pingai mangkuk meh. Lebuh seduai ke kachau ngadu ke utai ba dapur din tadi, lemai lalu nyeling-nyeling ngagai nasi tuchum sambil nerakan. Ku lemai, Eeh nama utai ku deh weh? Ku tudah nasi. Eeh nama bilik kitai te tama burung lemai tu weh? Laba ku manah burung kitai. Engka mai laba laba ku. Ku lemai sambil betelai enggau nasi. Eh nah tak nemu nemu ai nadai kala nemu nuan nya tak landik pasal burung lama tu. Lemai tu dih tang nemu kediri. Nemu pasal burung lah macam ne. Ku tudah nasi ka nyaut lemai nya tadi. Enda weh lagi dia meda. Iya ke ngelama tu ati aku nemu amat ngabas utai nemu deh. Pia ku lemai nimbal nasi nya tadi. Nasi lalu enda munyi. Udah seduai tembu bebasu ke utai da dapur dia nasi lalu mulai kediri ngagai sadau ngagai peninduk iya din. Nyadi lemai lalu duduk enggau sida sebilik nunga apai Sri Indai Ranggau ba bilik besai nya tadi. Au nyau kepuas sida ke berandau ngenang mayuh macham utai dia Kunchit Kemali lalu bejaku iya. Emm pia tunggal. Enggai kitai nyau telunga-lunga enda berandau lagi nya mayuh utai disebut utai dikenang. Aku tu kira ke minta kitai tu ngetu dulu meh ngenang randau kitai nya lagi. Kitai nampung baru ga. Pia ku Kunchit Kemali weh. Jalai sida sebuat perlu sama enda mengkeritik udah ke ninga jaku Kunchit Kemali nya tadi. Nyadi baka seduai unggal ke datai ngagai bilik aku kitu. Enda ke nya salah laban kitai ke endang sigi selalu ngundang pangan diri. Tang kelemai tu nya aku tu enggai enda nuku enggai enda nanya ka penatai seduai melaki bini. Engka seduai tak bisi kebuah bisi utai ka dipadah ke. Pia ku Kunchit Kemali ngepun ke jaku iya. Ninga jaku Kunchit Kemali nya tadi dia uyu lalu nginsur penuduk iya. Narit seput iya mimit ngicha ke nya bisi lantang meh alai iya nya mansut ke jaku nimbal jaku Kunchit Kemali nya tadi. Amat mutu enggau. Amat munyi ku nuan ke tanya ne nya tadi. Sigi aruh iya ga nuan nya ke nanya ka pejalai uhh ke nuai melaki bini ke datai ngagai kita kitu. Nyadi tu unggal pia ga awak ke jaku ku tu tak terus dipantang ka aku sekali. Enda bebelit-belit nyamai da dinga. Mar ka baka tudah diri tu laban kandang enda nemu enggau orang nya bejaku bebelit jaku bebungai. Nya alai pedis naka nyebut utai munyi nya pia ku tudah yu ga agi bepelasar lebuh ke ngepun ke jaku. Amat ku deh nyunggal aku tu pia mah. Lagi enti jaku nya bebelit-belit bebungai-bungai lalu enda tembu pengawa. Nya alai tak pantang ke dia munggal nadai nya mayuh jaku deh. Kitai tu ukai bangat tak berandau ke nama tu enti utai ke dikenang tu nya tadi ulih sebut enggau pandak. Ti jaku puntang dia meh kena pia ku yu tai ku uhh kunchit kemali. Nyadi sida bukai sama tuchum-tuchum magang ninga seduai ke besaut-saut enggau pangan diri dia tadi. Au ti pia enggau beketu-ketu enggau semua kitai ke duduk gempuru ba bilik kitai lemai tu. Kira ke mantap bemban ai maku tunggal ngemalu mua diri. Mantap bemban batu ngemalu mua diri empu. Ka enda enggai nyadi enda ga laban tu nitihka adat nitihka sempekat adat lama adat kelia. Enggai nyadi dibuai enggai nyadi dikesai ke enda tau enda dititih ditali kitai pia ku yu. Ooh balat ga pelasar jaku deh nya aya. Tadi madah kediri nya enggai bebelit-belit bejaku enggai bebungai-bungai ko jaku tang diatu nya ngena jaku nya ga deh. Pia ku Empari nyaut aya iya uyu. Enda wat ukai pia iya laban pengawa ke nuai ibu di ke kitu malam tu nya. Endang enggai nyadi dipuntang dikelambang kitai deh. Nya alai baka tu ku iya. Deka ngiga benih padi pun, padi taun kenuai melaki bini tunggal. Ngambi ke bisi ditanam kenuai iya ba tanah umai namun enggi kenuai din. Ngambi ke iya terlalu tumbuh naka mauh-mauh nyeradak ke lebak bepakan pun. Murai ke tangkai nyau berintun. Enti udah diketau enda berasai menuh ke kusun kulit terentang. Pia ga kenuai tunggal ka ngiga benih padi nibung ba dei ditu ngambi ke bisi da tanam kenuai melaki bini ba tanah matah langgung enggi kenuai iya din. Ngambi ka ila tak lalu galak ngalah ke lebak nyadi ari tisi rapi kampung dan nyau berinan lentur ujung ti diketau enda berasai menuh ke sintung tunjang menarang. Nya mah penemuai pejalai ke meduai melaki bini tunggal ngagai kita lemai tu. Pia ku yu nembuk jaku iya. Peda kenu kunjit kemari ada panjai seput orang laki nyuai ninga jaku yu nya tadi. Balat ga deh nunggal. Amat perasa aku meda nuan ngelama tu. Kumbai aku batan baka batu nugu di benung ai. Enda nemu mindah enda nemu kebut. Kumbai aku agu, kumbai aku isu. Enda nemu bejaku ti ditanya enda nemu nyaut. Tang menuan ke lemai tu nya unggal. Nyu baka burung ketupung deh unggal. Nya burung ka kechembur iku tang landik endar bejaku setik-setik. Tenyu baka burung beragai deh unggal lemai tu. Burung lunai lumbah bejaku tang landik endar ketawa lekik-lekik. Pia ku Kunchin Kemali nyaut neh. Apo anang kelalu bangat dalam seduai bejaku munyi nya pai. Kami tu terlalu bedau datai dia penemu tu. Pia ku Empari ga nimbal ari tisi. Eeh nadai deh nya dom. Itah ke kena kenuai apai ditu bebuti betundi kena muka randau kenuai lemai tu. Ti enda pia. Enggai ke jaku ke kena kitai nya ke selalu bungah enggai ke enda alu pansut pia ku uyu ke nyaut empari nya tadi. Ya. Neh enda rindu kita ninga jaku tu ditu. Aku empu rindu endar ninga jaku munyi tu dah lebih agi ba nyin tadi ba saut kujit kemali iya ke madah ka nama nya uyu tu ku iya. Nya baka burung ketupung nya burung ka chembur iku tang landik endar bejaku setik-setik. Nya baka burung beragai burung lundai lubah bejaku tang landik endar ketawa lekik-lekik. Uji giga kita nama reti jaku nya. Jaku tu dalam endar. Manah dikena kitai lebuh maya kitai bisi rami bebuti betundi enggau pangan diri nya alai anang ai belajar ke jaku ke munyi tu ku aku anang semina ninga ke jerita aja. Tu meh siti ari genteran jaku iya ke ba aku empu jarang tinggal enti lebuh aku nya bejaku ba bala mayuh betundi belaban enggau orang. Okay ukai madah ke pengelandik diri enda. Tang tu nya siti ari senyata jaku ke tau dikena kitai bebuti betundi enggau orang neh. Suri aku nyau limpang mimit ditu nya tadi laban aku nya nangkan bala kita awak ka penemu kita tau nambah uhh agi ari ke udah ba senentang jaku tuai jaku klasik iya ke lama-lama iya ke udah ditemu kita. Ok kitai diatu ninga ke saut Kunchit Kemali. Udah iya ke ninga jaku ari uyu nya tadi. Emm amat nya unggal. Nya mah kitai sama udah ninga utai ke disebut unggal uyu nya tadi ngenang pasal pejalai seduai melaki bini ngagai kitai kitu lemai tu. Pelaba ku nemu magang mah kitai kuyang jaku iya nya tadi. Nyadi tu baka tu enggau utai ke disebut da nya tadi besai enda reti iya enggau tuju iya. Nya alai awak ketua enda agi bebelit-belit ke jaku ba pekara tu laban munyi ku jaku sempama kitai dah tinting labuh laning labuh dia ga iya tatai labuh lumai labuh dia ga iya. Bebelit kin kitu pejaku kitai pulai kiya baru mutai ke deka disebut kitai unggal. Nya alai reti jaku deh nya tadi ti deraup sekali unggal iya nya deka nuku ke pasal endo nasi anak aku nya. Manah meh nya unggal. Endang sigi aruh iya ga pengawa ke baka tu laban ne lama laun pen. Sigi kiya mih penerengkah enggau pengelabuh iya. Semina kitai enda nemu enggau dini alai iya tepanggai. Nyadi aku enda ulih nyaut jaku da nya kediri enggau laban ne indai iya bisi ke ditu, menyadi iya enggau ipar iya bisi ke ditu. Jalai aku ngelempai ka tu ngagai sida iya. Nyadi ba aku empu dah jaku ke nerima enggau enda nerima tu aku enda nyebut iya diatu laban enti aku nerima lagi ti sida iya sida indai iya sida menyadi iya enda setuju dah tak aku aja ke bejaku lagi. Nya alai. Lebih agi ga iya empu enggau. Ni kitai nemu engkai tau madah kediri bedau ka belaki kini. Alah ga aku. Pia ga enti aku madah kediri enggai da nulak jaku seduai melaki bini enggau. Enti orang ke empu tubuh tak keran. Bah kati ku deh. Ukai nya alah tagang ku nuan enggau. Nya alai ke lemai tu unggal aku nyerah ke tu ngagai kami sebilik. Sebedau kitai nya nentu ke utai bukai ngagai endu ke empu tubuh. Pia deh ku Kunchit Kemali bejaku. Iya dulu bejaku ke sida sebilik iya nih. Bah kati ku asai ba ati kita deh. Bekeni ku gaya mujur enda pejalai uyu seduai bini tu. Tak jangka ku udah nemu magang kitai nih cherita tu. Semina kitai ka nemu baka ni ku atur ke dikena sida iya lebuh maya uhh nasi tu ila ke nyau jadi ngeranggau. Nih aku tu kira ku nyudah madah ku tai dulu tang enda ngachau nyalai ke sekali tu nya ba tusun ke tu nya naka tu kitai begulai tang uhh nya meh kira ku aku nangkan kita baru cherita empari kitai tu nya abis sebulan da agi. Ari diatu, satu ari bulan lima nyila iya nya tembu. Lalu iya mega nyangka nya meh ke penudi kitai nya betunga begulai ninga ka cherita ari aku laban aku ke nyau madah kediri nya nyuka ngetu dulu ga. Kasih ka aku mene au kiga kita bengana kasih ka aku ngetuai tu. Ya, aku agi rindu aku cherita enggau kita dah. Tang apa boleh buat laban uhh tulang tu nyau enda kering baka kelia. Ti agi kering baka kelia nyampau metu nemu surut uhh iya lebih agi ari tu ka meh iya. Nya alai terima kasih ngagai kita ke udah mending ka cherita tu tusun ka sekali tu nganti kita ka betemu baru nangkan ke tu. Mupuk aku. Bye bye.